Le lau sa sao le faiva le soifu le ua matsaina ua tini pao le uto malo tau sala ua e taifu fo I uta malo a fua ua maua le atua ua 𝚜𝚑𝚎𝚅𝚑𝚝 ua sapaia fatua ele le lau sa sao le faiva le soifua le ua matsaina ua tini pao le uto malo tau sala So I limit to TC if I'm a new yanga malo ole masui sui le fa'ato toi lenga luenga ole a ua toi nei useanga tau nu utamo omo onga ile fai tau ma ole lua le lua fe tau sama o le alofa Samoa se isisia ia le fua le sa o lo tonga alo o le masui sui le fa'atoto e le nganuenga o le a ua toe nei o se ama tau Samo omo onga ile fai sauma o le lua fe sau sanga o le alofa Samoa se isisia ia le fua le sa o lo songa Awalava ia te imato yo vai So I limit to TC if I'm a new yanga I will never neia te imato yo vai Aia tu uinatsuya o elevi inga Male malu awa o oe o le tupu o tupu Le matai sa ue o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi Ifa amanui anga E le tua Julai matemi le watch le ota tonu la vale Julai val le afiafi o le aso lulu o le aso lima o mati ta lofa maro se foi le sunga le a ferenga breve taisia a mel ne asuma Alo se fumau e le sunga e manguia la vakulo fonga Naro
Ereli amalot foi le o nanga foi le sunga le li fato Amen. Rev Weta tu sai foi male o nanga tato missiona le global 𝚜𝚘𝚗𝚒𝚘𝚜 yaso ya mnatula e fai le leo fatauaa pai mafonga le sunga fa feringa nei fa no ya tangane foi se uta pa ya le sunga fa tonu ya Weta e va choice fa tu lima mas fa talofa o le 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 𝗚𝗏 ai le tupu le nei tu la fiafi e va pelea talofa lava Samoa le atunu peli o le atunu tofi o le atunu foi uso on 𝚟𝚒𝚍 o fale tu tau ia va talofa atu mai lava i tu tele se o tu taulangi o pa ia Samoa mai lava i mala tele se pa ia filiputu ia manatu ia taloloia Amen. tau to ia sa o va fili tau to fai o tai loto pa ia Samoa o pa ia sa tu fafa mo malu sa tu o le nei tu la ia ai matua ia tu ila o na tofele tua au fai ngal benga tofele tua i so staffa malo se fo manuia malo tu fo la ulei malo fo ta fai tal ia o woma pa anga masani o le mission al global kingdom fa talo fatu malo la vale le fa ma popo fo i male mafuta mai tatu 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 masani ai le aso male aso ele fia finne o 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 o le Laoai A Le Tupu Amen. ia mai le sunga fa finne nei fa no ia mai se foi lo ne fa tawa ia so ne rapati mati fifia o na to ia oi il tatu 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 no mana tulea ia tatu tele fa me fa solo tu ia leva no o vai se un foi o tatu ma vai male Amen. male baka ko le te vai ia sunga fa finne nei ia ona sa fai malanga ia fa tai fo le utau no mamia mai fa pe e male matai ia ai vi ele ia la sua tu ia leva no e fa so fa tu li mai malo al tatu o le tatu ainga o fa tu mana opa ia ia msa ni se tale a mata tu kala ma fa lo la Ia e whaftai I lau sunga I le whaifi au, po lau whionga fo misa. Ia e fo manatu leo ua e whetalai ua e sau mua fo nge whiawhi a wālawa le pa ia malu si o tātou o tino. Ia ona o manatu lea, ia le a walawa lea. Awa lau whonga e whai mo I tā ua ne whiawhi. Ai o le a o sa via se talo. Ia a wā fo ile amtaina o tātou 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 ia puno mailo wao. Mātou talo whatu ia te oele atua ele nei tula whiawhi. Praise the Lord. Lewa foi ona mātou wāwā masio mātou o tunu. Ia ona o fuafuanga lava whale a inga. A o lea ua mātou toi maua se whailo inga. E ala I le ala ata ma le ala leo. O penga te whailangi. A le Global Kingdom TV mātou te whatalo whatuai I lau whio. Mālo pule. Whataile atua I lau puipuinga. O awala sa mātou whioai. O lunga wala televivavi, pe au ole ea, ai sa e taitai I mātou. Whaftai le maftanga le ne whiawhi le tua, o mātou toi whailoa I fwoi male whaatonu ai mai se le whionga I a misa nei. Mātou moli atu le ia te oi o le nganga whaftai. Whaftai le o mātou whailoa I masio mātou o tunu, ua lewa o na mātou vala. Ai sa mātou wheloa I pēa I tālo sanga. E ala I lou matautia ma lou le leile atua. Le nea whiawhi o le amata le 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 masani o le Laoai A Le Tupu. Ai mātou te atu ia te oile nei tula. Alofangia le talanoa le whaailoa o lou le lei ma lou matautia. E ala I le nei 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 wala au I lau whio. Whapea ona iai le whaunga le whaalonga o si o mātou o tino. O loo maua mai le nei 𝚘𝚘𝚦𝗓𝗏 I so se whata whaitaulanga. I so se itua le kerope le tua. Ia iai le whaunga I le lato whaalongo. Ia tamama na tua fōi I maua o le a mātalanoa. Ia iai le whaunga ia te I maua tautala ma le awa. Tautala ma le mingao. Ina ia vi ia pēla o whio. O le mātou te talo lea le tua ala ia te o Yesu. Amene. Hallelujah. Amene.
Me le so patpati navi e leli. E zalo. Amen. 5 minuto te le tulai val. Ole afi ole asolulu. Ma futa ma le sunga fa fenga nei. Kaunu. Ia awad pokala me lo e tu. Mo le tu ngang fa time fa maro le sunga. Usai fo mo tatu ta sanga molia. Ia tatou te asia Yerusalema. Amen. Ia wasi fa unga a se so swan le ngang pa ia. Tu sai mal ai pokala me malo le tu. Amen. Ia no manatu le a. Ia ole a fa ia no po. Ile kala nga to ala sunga fa venga. Ia la fot. Ia. La fotu la sunga fa venga. Ia te to mo foi ma. Ma fa ai lorta to mata upupe ona ia. Tatu pokala me la tupu le ni tu la fia me fa lo la. So so ni mai le ia la fa so ma tatu pokala. Ia ma le fa lo lava la sunga fa venga. Ia, malo le sunga, tai fo I mole. Por kalame le nei fiafi. Ia, e ele manatu I lau whaafunga anga Samoa. Ia, ole o tato I le lua le tupu. Hallelujah. Tato mata upu lea o tato I ai, o tato I le lua le tupu, lua le no fo inga tupu, o na mata upu e se fulu. Lua le no fo inga tupu lo na mata upu sifulu. Ia e sifulu ma le iwa o na fai upu. Amen. Aka. Ia su e ia ilau tusi le nei tula. Su e ia ilau tusi. E o le mana onga lava o le polkalame. Ia aua ne I mātou tu ua oe. Ai ia tātou sawa wali whaatasi. Ina ia tātou maua pēa le aunga ma le mala maanga. E winga le mata upu. Ia, o le tātou tusi whaitau, lua no fo inga tupu, o lona tā upu sifulu. O le tusi lea, o loo iai le manatu au tu tonu o le tusi lea. O le manatu mua lau sunga le whaife au. O le vai luaina o le nu. Vai luaina o le nu. O le nu. Israel. Amen. Lua. O le te e atu o I tu ainga e se fulu. I a reo puamo. Mantua fo I o reo puamo lea o le atali I o Solomona. O le grandson na Tavita. Ia o le grandson na Tavita. Amen. O le fesili. E sa fa pefea ona tutupu mea I lua. O le vai lua ino le nuku. Ma le tite e atu I tu ainga se fulu I a reo puamo. Ia leri. Ai, o le a fo I le mafua anga na tutupu ai. Amen. Hallelujah. O vaenga ia tātou te fia talatala noa I le fiafile nei. O vaenga e winga I le central theme po le a. Po le manatu au tū tonu. O le mataupu lea. Mua, vai lua ina o le nu. Lua, te e atu ai tu ainga se fulu I a reo puamo. Reo puamo lea o le atali I o ai. O Solomona, o le grandson o Tavita. O ngā fesile lai o le fesile whape fea o na tutupu. Ai o le la fo I le mafua anga na tutupu ai. O le me mua lava le te tonu I a ta te le whaitauina le whai upu mumu. O loo tala noa I le talia ina o whautuanga ma popo inga atoia I ino le no. Amen. O le me mua lava lea. O le talia ina o whautuanga ma popo inga atoia I ino le no. Ai o I foi. O loo highlight mai ai le mea e tutupu I le taitai e le whautuaina. O mea I e tutupu o loo whaailoa mai ai le whautuaina o le taitai. Amen. O le taitai a e le fia whaalongo I whautuanga le lei.
Ai, ai fo'i key points. Ai fo'i key points. Na mafua ai le manatu au tu. Yep. O le key points mua. O le pride. Hallelujah. Po le tangata e wha mawalunga. Amen. O le key point longa lua. Arrogance. Yep. O le tangata fo ilele ua manatu I fulava ia I ate ia. Po le tangata fo ilele ua e musu e whaalongo I le mafuanga lea o le wala awina o le malo. O le tangata fo ilele ua iai le mea o le longo vi. Longo vi. E fia whaalongo. O vi I atu le tangata I ate ia. O le tangata fo ilea e musu e whaalongo. Mai o le mafuanga lea na vae lua I nai le malo. Amen. That's right. E le ngata la o key points here, Pastor. Yep. Ai, o key points here, e ai consequences o le tangata e le angalanga taitainga. O consequences la ia o me tupu, I le tangata e le leila na taitainga. E fe vai I ai no. That's right. Bang on. E fe vai I ai malo. E tutupu ai ve singa I le leanga o le taitainga. Ai, e ai fo I le tāua o lousa ili ini fautuanga le lei, ma wha o ngā. Amen. Awa, o wha ilonga I o le tangata ua submit. Praise the Lord. O le taitai e fautuaina. O le taitai e wha o ngā fautuanga. O le taitai lea, o whaailo mai I, o le tangata ua mawhai o ngā wha mauralo. Po ua submit. Hallelujah. O lono inga. O le tangata fo I lea ua le toi manatu lava ia I ate ia. Amen. Ae ua manatu I le saonga le mū. O le si o manga. Mo le nuu. Ai mo le malo. Hallelujah. Po a inga fo I. Po e kalesia. Amen. O vaenga la ia lea la tātou tala noa ai. E a matai le tātou mata upu. Ai, o le a whaitau le tātou tusi. O na tātou tilo la ia I vaenga ia. Elele. O le whai upu mua se I whapau mai le whai upu 5. Pastor whamulmole. Wa oi reo puamo I Jerusalema. E sutasi lea. Wa watu reo puamo I se kema. A wā nao mai Israel umalava I se kema. Ia whai o ia matupu. Ua whaalongo ai Jerusalema le atari o ne pata a oi ai kupito o ia. Na sola ai o ia ai luma o le tupu o Solomona. Amen. O na toi foi mai ai lea o Jerusalema nai ai kupito. O na lātou a awina atu lea nisi ami atu ia te ia. O na o mai lea o Jerusalema ma Israel uma. Ua lātou tautala atu ia Jerusalema. Ua whape atu. Na whaba mawhaina e louta mala mato amu. Ole nei, ia e wha maamarenga luenga ti ngā a louta mā. Malana amo ma mawhana ia whae e tia ia te mātou. O na mātou au au nai lea ia te oi. Amen. O na whai atu lea o ia te ilato. O e lua te toe o mai ai lea ia te ha. O na o ai lea o le nu. Me pue lima. O na whai atu lea o ia te ilato. O e lua tau le toi o mai ai le ia te ha. Ona o ai lea o le nu. Amen. Eleri. Aftai lau sunga. Fa mai awa ua mai Israel uma e fai o ia matupu.
Israel umalo tala noa I vaenga ia lua. Amen. Amen. Lea la o mai whai mai eo mai e whai o ia matupu. Ona whaalongo le ia o Yeroboamo. Matau lia o Yeroboamo. Nga sola I aikupito I le taimi o Solomona. Ya. Nga sola I ai sea. Makau lia o kaimi lea wa maka o nga kele hawa Solomona. Wa amata o nga kakala I kua Solomona ku la fongo fole o le nofo ia I whawhinge ese. Amen. Mai o kaimi fo lea nga polonga I le malo. Amen. Kaimi lea nga polonga I le malo la nga I ele whale kongu nga kupu ia ia Solomona. O Yeroboamo la o le atali I o ne pata. Amen. A o iai ai e kupito. I le mele nga sola mai ai ona o Solomona. Nga whaalongo I le tala. O lea ua o mai Israelu. E whaau iai. I al kama lea o Yeroboamo. O inga le nga koe liliua I loa I a Yeroboamo. To e fo I loa I Israel. Amen. O nga lako wole se kema. E iai ale fesili e tupu mai I pasta. Sa au titilo iai. Ya. Whai mai ngā alu reo poama I se kema. Ya. Matau lia fuki. O se kema. E lua I tūla I le alu le ta vale mai Jerusalema. Pe se lau 20 kilometers. E mamau. Ya. E mamau. A lea luaku I a reo poamo I Jerusalema. E le mawhai o ngā ami e reo poamo, Yeroboamo, ma tangata e umai I ate. Kasi ngā mea ka kikilo iai. Po le ale mafu anga ngā lua I se kema. Amen. Langa o se kema e so o mai opa. Le alu le I le itu o Palestina. Ya. E so o mai opa. O le lau ele foi le. O lai kokongo Palestina. Ai, e kula I mai lava city, o le tāua ia. O le alu o reo poamo I se kema. Pei o le e whaailoa mai ai se witness. Ya. Sa ia te ia. Amen. Po se vaivainga, ua ia reo poamo. Malana puipuinga I lona tūlai mai awa o ia, o le ea o le nufua. Ya. O ia o le ea o le nufua. Ai leo baku lunga alu o se kema. Pe folinga mai o le isanga authority I le muka upu. Amen. E mga kua, o le dynasty le atavita. E a kakuwa waifo I a Solomona. Tusa e whailo mai I le whaitau lea. E le lei o na tā pena e Solomona I a reo poamo e winga I le transition. Hallelujah. E winga I lea. I le soso oina lea o le nufo o le tupu. E le lei o le mafuanga. Langa ua afe avata vita. Solomona. Afe. Ai ele mele kula mai I. Afai e afe ava Solomona. Ai kasi lava lona talii. O lo mention my by name I irkus pa ia. O le fasili. Aisea. Basta ese me ki fia so mai ale la u. Tasi le tali tasi no fuari. Amen. Le we mention le transition. I oila ka meki o le anga ba no fuari. O suli ma feoi. Ya. O ka vika e wala mai la kamala le kamale o somo. Amen. Ya repoamo le mention mai. Ala iska meki. Ai au mai ile no fuari o no le. O no somo. Ma ne yen me le ta o transition. O nga o le mea ka o transition ia o le taimi o tu la mi Solomon. Ya.
o le makua I matautia I o le transitioning te pena I tawita. Amen. Mo Solomona. A wano fwali. Aisea, ma mafa kele ia tawita. Le no fwali I le or whaea le ale atua. I le atali o yese ta mo tawita. Le leo leo mamoi. Ai o mai temi o Solomon. Ia mea fo ila le mo le kilo. Kilo ava. O ava. Amen. Le whakua ke inge le a inga e whai a singa ke lo whare kamar koe inga o maliu a sa ku mai lea. Amen. Ku mai lea si o lea pao. Ia. Ma fo sia. Ia o ngā sa whai ka mi o whakoe. Pei whai rao le li lo Solomon. Ia e pangala lea. O le tangata le ua wha sanga mai a roo. Ele o se sulio, Ia. ele o sor whana o Solomon. O tangata na sola e kupito. Ia. Di ara o motal. O gamalo ropo amo le atali o Solomon. Le o mali o Solomon. Ropo amo. Le wo I fo isara e lo e whakula I mai ma. Amen. Ma wha ue se e mai tofi o tupu. Amen. Ai ele I hapena Jerusalem mai hapena fia. Se kema. Se kema. Ya mantua ke mi o ke minge ke hita le motorway. Ke rita la sorngi. Amen. Ya la vai tani. Ya sa vabali. O sol fa no ka riota. Ya itala no aso. Ia. Ai ngamba walo e Europe mota. Koe ka penga lo Europe. Se koe anga. Koe anga I Amen. Israel langa fasina manga, langa finka fasina manga. O ma ko mai Israel o punga mai ko ingo ya. Ia ai o le utala le I langa eta o le mele ta o le pride. Ko va to le losu. O le utala le intamta fu mai. O upu fa mo lunga ropo amo. O vai se ai tu ai ngai se fu. Amen. O upu whaamorunga. Alena e pai e a le sipoji ngā lengo whaalongo e whailoa. O le meta o le pride. E kei lo o le issue lea e sele le whaina kai o fo I al te mine. Te an fō. Ia, e an fo maare o puna. O le te an fo la aisea. O le te an fo fo I ka mo whaivi inga. Amen. Amen. O le tan fole o tangata le na whaivi inga. O tangata I ngoi a lusi. O lusi felo. Amen. O le whaivi inga muka ki a lea. Ma e le fo se musika, kusama musika tangata le o. Sa o le kala le ska inga mako. Ke lo e kausonga ya akaka ba i koe a pese ki kala ba. Aka mer ki kala koe a pese ki kala. Amen. E whai a koe roa maresi lai kinga. Ai ke roa nara wari ra kaka e mo whani. Ma ke wharo wape pese me ki kala wape pese sao. Kau whasi no koe I ware lai kinga. Whape ngā tangata lo usi whani. O le ka whai musika. O le downfall. O ka mara whamorunga. Right? Lea fwera laka kuwa wa ai. Nā reke o le ngofia pai o ngō le utana mai. Se pai ai. Lea ngofia pai kua. Amen. O no le utana o le whaamorunga. O le isu lea. Isu lea le ka kelengi ki mingi. O lea, a le whai mai te utana. O upu whaamorunga re kuma ki kire le whai kua se e mai kofi. Amen. Le whai kua wha ua ko e vea makupo Israel. A o upu whaavaurunga, whamea, ka vai se aere. Amen. Kere o le sile mea mafuainga, vai luainga mafutanga. Ia. O ainga, o ekalesia, Amen. o nuku, o whainga malo, o atu mafuanga sea, kuliara mo runga ngaka ia. Amen. Kulia, ai ala o ngawha Yesu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Fia wola Yesu kaka ya. Ta ya lalo. Ta ya lalo. Amen. Amen. Me ara upunga de Ka ya lalo di ara yung sasama. Ai. O le character nga Yesu.
Amen. Sa ili lalo. Na o sa ili nga malo Yesu nga fio mai ai. Nga sa ili lalo. Amen. Ka fika ko rong sa ili lalo. E ol me fanga mai Yesu. Fanga ul farpofi. Amen. Faka kia Yesu lunga me fanga le ol meja. Amen. Le mo ia. Yeah. Ia man. E tu vai. Sa ili lalo. Le se pure na Yesu. Amen. Nga o vai mau nga ma tum mau nga. Amen. Nga mau wala va ngor pula nga mau wala mo Yesu. Sa ili lalo. Amen. Ya na ngor kala kusile al fa mau nga kamare o fa mau nga kamare o repo. Repo mo suli mo nga ka vika. Amen. Amen. Ya ifes ke mi fa peka ke fa fo nga pe ka ku suli mo. Ora pule ale i lo lima kam kau. Esa ili Yesu li tangata ya. Ya. Mo la lo. Ai pa funga tangata me ya. E entar malo. Amen. Ya tu era sunga wa ku kau. Ia fe o lalo. O lalo e se whainga kāri ka ngaka basta. Hallelujah. It's very hard. E o afo i lau punou, e whainga. E o ai lau wha lalo i stangata e whainga. Ya ana foi lalo sa mo re ko mo foi lalo. Amen. Sa mo mo foi mo. Foi sa fa inga mo foi mo. Amen. Pride. Pride is a dangerous word. Pastor. O se upu ese male whaaleanga ainga atunu mafutanga ekalesia. Ele o se mele lei. Ile whai upu e wha, Pastor. Ya. Ile wha lau te leina o le whai upu le wha. Mua. O le mana onga o le nuku. Ya wa le uto e foi mai ia le o Yeroboam i mele wo ye le tup. Le tup, io e. Wa le tup va ai tua ro sunga. Il foi pure to wa te ria tu fa. Nga foi mai lo Yeroboam i le nu. Nga i mai lo ma le nu. Ja. I le tup o Yeroboam. Amen. Amen. Nga i mai lo i. Ja. Ai, o ngā maila ia avele la to request. Ai na awala maile request ia Yeroboam. O le atali leo ne pata, leo toi foi mai ai kupito. Amen. Mua. Fai maile request ale nu. E wha amamale ngā luenga ti ngā. Ai le inofo mai Rehoboam i le nufoa o le tupu. O lewa nga ki ngā nengu. O lewa nga ki ngā ia Solomonga. Langa fo e ui lava sa fau e Solomona ia le malu e o le maota o le tupu. Ai o i nga whao ngā i Solomona awala. Awala ia e whati ngai na le no. Leo whai mai ele, whai upulea, whai mai le request le no. Wha le ngā ruenga ti ngā. O le tax ko kongi e kangakange. O le mkwa mau runga la. Tax. O isi e umala ko kongi le tax. Amene. O le ala e hoi ele no. O le whese sea inga fo ngā sa ia i ma Yeroboam. Le ngā lua i o i kupito. Amene. Lua, whai mai, malana amo mamafa, na ia whaai e tia i o mātou. I o mātou, ia i mātou. O lo tala noa i le leipa. O laikala ngoa i le avenga mamafa. O leipa i le whawina o le malu. E maise le mauta o le tupu. Amen. Ina ia tātou malama ila. O le nofua inga Solomona. Na lau i loa i lona poto. Ieleli. O le ngofo inga Solomonga ia. Na lau i loa i lona poto. O le isi mea. Ma le oa sa ia Solomona.
Ai le I tau fia ai lea, le si tia, o mea ia request ai le nu. E le I tau fina ai le si tia o a lato tax. Ma lea, ma le wha malo si o le nu I ngā luenga mamafa. E support ai lea, le project. Polo kiki lea fo Solomona. Langa polo kiki lea. Le whai o lea. O le wha au ngā I tangata ua makua ki ngā inga nu. Mamafa ngā luenga. Ai whai mai le ngu. A whai e ke whai a mea ia. O na mātou au na ai lea I a te oe. Whai unga ngal whai u. O le ale me e a fo I e whai le nuu pe a whai e wha ma mais e repo amo mea ia. La tau te au na ai I a te ia. Amene. O longa winga. O le kali lea le manga o le ngu. Ai whai mai le li lea o repo amo. O. Ko e fo I mai I le tolu aso. O lono winga. O le ua o le nuu. Ma le wha moe moe, ma le hope, e ka lia le lako mkau. Le lafo lea. Le lafo. O lau au, awa e tolu waso ia wa watu e ai, e ropo amo I a te lato, e to e fo I mai ai. Ai I lo lato wha moe moe, ma le lato hope lai ai, e ka lia le lako lafo, amene. Pasta, e se me ke fia suso moe ai ale ina. Lima. Le ai nau mana ia le mena o e pai. Ai, inga ua fo'i la Europe amo malenu. Leu kakal mo ia Israel. O nga saule o Europe amo. Feiloa I matoia ino lenu. E, te vinga lo tanga fai tau la le. Ia. Famul mo. Walta tu au fa longo longo. O na fai atu le o ie ati lato. O le o man fai tau o e lua tu te tau le toi o mai e ile ia tea o na oa ile o nu e poe ono o na filifili le o le tupu o reo puamo ma toi ina e na tutu I luma o lona tama o Solomona ina o soifua o ia u whape atu se asa o tau e whai mai e tali atu ai ile nini o na ato whai mai e le ia te ia u whape mai a whai e tanga le atu ile nini ma whaalo to malia ia te lato ma tau tala atu ia te lato I upulele o na whai e lea o I lato mau au na I aso uma. Amen. It's very precise. Inga ua fesili reo poamo I toia ina. Se asa o tau e whai mai e tali atu ai I le nino. Lasko kala. A whai mai koia inga. Mua, anga le nu. Lua, whaaloto malie I a te ilatou. Tolu, tau tala atu I a te ilatou I upu lelei. Ona whai ai leo I ilatou ma au na I a te oe, I aso umalawa. Amene. Ole whai upu lea fitu, pasta. Whai upu lele I ele mele. O le whai upu fo I lea pasta. O loo mole mau mai ai. Sa iai le awanoa e mawhai ei ona sui e reo puamo le tūlanga lea o le atupu le nu. Sa iai le opportunity e mawhai ei ona sui e reo puamo le style whataitai. Aleluia. Pasta? Ke fia pa I mele manga ia ke. Na ia le fotuanga te ina. Manatu whatu ina. Kwango e kusi upu whafe ngofi. Alo whaian. Amen. Alo whaian. Amen. Se ngana whafe ngofi e ona whamamana. Ona tatuta. Lewa manino al lafo. Amen. Se whamama e le amu. Ma whake le amu ko inga. Amen. O ngor kemi o Solomona sa file mbute mi Solomona I me tautaua. Vai fafo. Ia. Totonu aia o nga o le tamalo e tamaitel. Ia. Le neka o make o project o blokiki. Pero ila le min mai le enkole o mai le wali ia. Amen. Mai le to ina ia.
Anu fai anu. Fai ese suila, fai ese si. Amen. Which e le anga fautuanga to i. Yeah. Koe fo ile kiki vai alai kua. Yeah. Ia, o ai nei loa pole me polo kikile o mai anu urenga o mai. Amen. O i nei loa. Po le a kongule nganga le o mai rin wa le fai mai e si sunga le mai kua. Ona matu o nai le. Amen. So we ai mana fu tuanga to ina. Falo ko mali anga le yang. Amen. Falo ko mali. Fai kau fai poe valuanga i lalo i. Ia. Vale wo umale le vale a koe inga mana ia pa le vaenga le nei pa iai. I le wingol ma mawhare Ia. mea kau la fonga ma poro kiki. Ia. Pe o me lua renga e o maia Ia. Texas and projects. Ia. Labour. Fai poe valu. Ua e ia upoto ina. Amen. Na lato whaatonu mai ea te ia. Ona whiriwhiri le o ia matau le lea o e na tutu whaatasi mai ia. O e ututu i ona luma o whai atu ia te i lato. Se asau tau na whai mai ina ia tātou tali atua i le nei nu ua tau tala mai a tia. O whape mai, ia e whamama le amona wha e tia e lauta mai a te matou. Ona whai mai le o ia ia te o ia o tau lea e na tutu whaatasi mai ia. O whape mai, ia e whapea na tali atu e nuu ua tautala mai ia te oe o whapea mai na whamamaina, whamawhaina e lauta maa o lato wamo. Ia e whamamaina ia te mātou, ia e whapea atu ia te lato. O lou lima tama, e tele lava lea i le sunga titi a lauta maa. Na whae e tia e lauta maa le amo mamafa ia te outou. A ole nei, o te whaapopo ina atu i la outou wambo. Na oa i atu lauta mai a te outou i le sasa. A oa o te a oa i atu i a te outou i aka rava. Wa kili ai. Lua manatu i awa i luma lau afono. Ia. Alofa. Whawhai mo fie i e mga kua inga. Amen. Ai whai mai kupulanga a reo. Mamafa. Nga sasa o kore e loko inga. Oi, raka rafa. O le manu. Man fi ake. Amen. Amen. Ata tu vava i e pasta. E kusa le ua tala noa lava reo poamo ia ilanga ia au ngā kupulanga. Aisea, langa e whekau ila kou kala. Amen. Ai, ua whaatua nae le mana onga o toia ina. Le whaukuanga. Ko inga ia renga sa whaukuina lang kama. Inga ia solomonga. Manga kua o koia inga lava ia. O ila tau ia sa tuturu mo solomona. E malama le lei. I le nofo inga solomona. Ma le wha soloina o mea ia. Makauria, le la lua kupu le ia koia inga ia. O solomonga. Ma reo puamu. Ai whautu atu toia ina. Ai koe alu whai koe whesili i ang kamakalavou ia. Amen. Langan koe alu kuru mo le ori ia mlako kalangoa. Aura whaukuanga i ala ori ia. Mga kua fo ia tūla i atu reo puambo ua makua hoi le ngu le policy le asolomonga le kaimile. Ai o mai fo ia reo puambo. Lea fo iwa pli le nuu ia reo puambo. E wha mamala ko a venga. O lea ka kalangoa lava i le pule lea. Le pule a lea le pule ai. Le pule a repo amo. Le ki ofa i mai le whata o te luas fu maleiva pasta. Ia. Luas fu maleiva longa whai upu e lua. A pule am yo tonu. O dielinu. Ai a pule am yo leama. Ua mapu ti ngāre nu.
A pule mi o tonu ua oli ene nu. Ai a pule mi o leanga. Ua mapu I tinga le nu. Ua mapu ia. E mapu I kinga. Ua mapua le aise oli. Aise a. Langa o le pule lea mi o leanga. Ai fai mai ngā le pau a le pule. E maua le oli. O le pule lea mi o tonu. Hallelujah. It's very basic stuff. Pule lea mi o kongu. Oli ngu. Lea mele kupunu. E le se oli. Makua mapu lava I tinga. Mapu I kinga le nu. O le fasili. O le a le winga. O le a le winga o lea fai kau lenka fai kau winga mai inga ele. Ia, I whata oto. I whata oto. A o kirikilo I ai pasta. O le fai upu lea. E tā ua mo le au kerisiano I le vai tau le nei. Amen. E vai tau nei le kau kei ai. Langa leo o tātou wawa ai I mea ia o lo tutupu. Mea ia nga fai mai ai e su I le mātai o luspu malwha. Lea wa e a o ina tātou le tā ua. Wha tai. Tā ua o le a. O le tai inga wha tai. Ma le au nanga wha tai. Amen. Mai o mea ia, le fai upu lea. Ea o ingai ka kou. Hallelujah. E lua mea. O lea mea tonu. E oli. A lea mea leanga. E mapu I te inga. O lea la tau mai a I tātou. Ai mai sela au kerisiano le temi nei. E kakau o ngā kako I loa le me te tau on fai a. Mana tua. O le failure o reo puamo. O le failure o reo puamo. E whaalongo I toia I ina matangata le nuu. O se lapata inga fo I lea mō tātou. Hallelujah. Kusa o le mea lenga wheola I a reo puamo. Wheolea I le whaalongo I whautuanga a tangata popoto, tangata mātutua. Amen. Ai o mea ia. O lapata inga fo I lea I so o se tasi. E o lo uina tūlanga I o lea. O le taitai. Amen. Pule. O whaata I ta inga I o tangata e ule authority, ule pule. Po le a inga, po le ngā luenga, po le community, po le ekalesia, po a hawa onga, ia po le nuu, malo. We must remind ourselves ua ia I tātou le pule ea, e mangui ai. Praise the Lord. O le ale pule lea, o le ami o tonu le talanoa I whata oto. Ai ua ia I tātou fo I le pule ea, e mālai ai, o le pule a le tangata e ami o leanga. Amen. A pule le e ami o tonu, e oli le nu. Ai a pule le ami o leanga, e mālai le nu, whain mai e mapu I tinga. Le ale winga le mapu I tinga, e leise si mea mapu I ai, o le ki ngā lava. Amen. Le kalangoa I le afi, ke fiu e ki ngā, ai o le ki ngā lava ngā amaka mai ai, e ki ngā ia, a le whawhika ule le mea pasta, e o le whawa. Amen. E iei sau sosoangi le waanga pasta a kakele ina. O le whautuanga le nā mai e ngā tupulanga I Europoamo. O le kui ngā whautuanga ngā eke expecting ngā mai le kemi o koe I toi ina. Amen. O na o toi ina sa whautuahina I a Solomona. Amen. Le ala na fisiringia e Europoamo toi ina. Eke expecting ngā le kala koe inga whapea se whamamafa. Ai o mai koe inga mai, ia wale whai o ese whainga, whai o suinga, alofa. Ai o mai la wale ia, o le eke expecting ngā le maura wale ia, o mai whape mai, alofa ia rungu ua. Amen. Ai o mai la wale ia, e ese foi le lātou ia approach. Amen. O le koe ngā approach eke expecting ngā mai toi, ai o mai la wale ia mai, whamamafa. E lua la mea e kau mai I. Amen. O le tangata e whaamua o le taitai ngā ke waai I longa ia manguia. Amen. Ma le taitai ngā ke waai I le manguia o le no. Amen. O mea ngā e lua.
O le pingifiki o te tai. O le pingifiki. Ia. Which one? O feo mea ia reo poamo. O feo mea ia ke fingalo ia. O lo oe aia mangui o lo oe ia ngwhainga. O lo mangui ala tangata lauti. Amen. Wa lenga fai mai i fai upulea e fia. Fai mai fai pe val. A ua tu ua e ia upu a toi ina. No winga. Aile ia fea kuia. O le mea konga re ngā fe i re poamo i la ngā kuplanga. La ngā ili tau finga ngalo re poamo le whautuanga toi ina. Amen. Anga tau. So la me ko ya re fuiranga o puis. Yeah. Alanga fa longo ko poamo. Whautuanga ko ina. A mama. Amen. Fe mai rore i tala kuspa ia. Na tu ua. Fe pure bat. Yeah. But Rehoboam rejected the advice of the elders. Amen. Ngama ko ivelo I fafo e Rehoboam mga ko inga ya. Niliwang ino I nga ya kupulanga. Ya let's go. Amen. Let's go mga. Mero wari ia fa mamafa. Yo inga ilo mga oro wari ia say e mai. So e fo sela ko ia mangu ia irvare. Dewa lua ya. A per menga le ko fia pai kwa. Ai lio mai le ngupo e mbom se kali. O le mafau faa. O le manuia I holo infuali. Infua inga. Pa manguia na tiki. Amen. Ai pe fengo ka wal ki misola. O inga I lo pe por kikile o mai al nuu ia mai o pa. A kongo meia leo consider wa meia kong consider le ta. Amen. Mangaya le uma fisilingia ko inga fisilinga ko pran. Alanga la o putus pa ia ai ia nga ira I reo poamo ila na unga tupulang. Wale vanga kiki ese I reo poamo mga kuya na me ko ina. Amen. So ini tawalan mana tu. Amen. Viere. Amen. Ile a fai pasta a fai o reo poamo e luas fulua tau sanga o koi inga iau kai valus fulu. A o anga kama umaie kai luas fulu lima kai Ngau whakasiat primary mani. Amen. Markolisi mani westi. La ko umaie latu taimi wa leva o ngalako mafuka. O toia ina ia, o lako laifa a koso monga. Most of them. Yeah. Ai sea, langa o lako iang kuru mo solmonga. E kei loa langa whautuanga. E kei loa le whautuanga. Ai e kei loa fwoi la wari ia wa lafka au mai fea, ma fea. E kupulanga whaatasi. O le li le o repo amo, he should never ask his peers. I will ask because he's already wa uma o nga kia I e repo amo. Le mea leang whai mai ko ia inga. Angai kei loa la wai whai upu e. Whai upu se fulu ngai whai mai e pasta. Whai mai, o lo lima tama e te le lava lea I le sulu ngā titi o lo utama. O lan mele kalangoa ai. O lewa kalangoa, e wha au popo ma le whai ngatae sili atu I lo na tamao Solomona. E wha au popo ia whai ngatae. E sili aku whai ngakanga wha au popo ai. E longa ka maa Solomona. Amen. Mai, o loo highlight mai ai longa, kasial mea ngai highlight mai ai pride. Amen. Pride. Kasial mea le highlight. Male musu e whaalongo I toia e ina. A toa male no. Amen. Langa ele nga o koi inge sa inga o mai umarengu. Amen. O le ki le songa fo I lea, o le verse lea, o le danger, o le tai e iai le pride. Praise the Lord. O le ki lesson le mo I tātou, o se le songa sili aku le mo I tātou, o lea, o se tai e iai le pride. O le winga, se sele advice ua whaalongo iai oi, ka malaiki.
Ai, wa whekau ia malonga pride lei ai, amini. A whai mailo ang kamalaiki. That's it. Mana tua. A whai o le key lesson lea. Ile mata upu lea. O le kupu. O le tupulanga o le tencha lea o tai o lo iai le upu lea wha maulunga. Ma le fia iloa. Ma le fia sili. Wha sau sili. E kakau o na kako wha i keke i taimi e au mai e i o tātou lima lea. Le authority. Hallelujah. Isolo. E ta tau o na tātou wha i tete i le taimi e au mai e le authority i o kako lima. Fau kua ke mga oi. Fau tua toia i ina. Amen. Praise God. Not the young guys. Langa lafko aku kupu. They haven't been there. Ele i o la tau i le mea la o fo i mai ka mai ka i valu sfuru. Ai no fo i ta tau ma. Ma fa tua na i fa mai o mātu tua. You know what? They have knowledge. Ai o le ka u o le knowledge ai ala tau. They understand it. Praise the Lord. E malama I le mea la ua uma o na latou experiencing. Whaalongo I whautuanga, whaalongo I tangata mātutua. Amene. Hallelujah. E, o le request la wale nguuia. O le whaamama o le burden. Yeah. That's their request. O le alwhainka o le request. E le whainka. Ngal pawal me mga waifa mama le lako venga umafa. O le upu le arrogant. E ka o le ava. Tangata e le ana. Tangata e le iloa, tangata mātutua. O le upu le arrogant. E le iloa, o le mea kongwa le lenga ia le li le o repuamba. That's where he was. O le tencha fo inga lea. O se le songa mo kako. O le fautuaina. O le fai ai fai unga sise. Ai le whaalongo I toia. O le songa ka ua le mo tātou. O le tencha fo I o le ngaka I le fautuaina. O tangata I le whaalongo. Amen. Every time e te uo I se pule. Ia e loa tangata e te maua mai ai le whautuanga. Praise the Lord. Ia e whalongo I tangata e maua ai lo to a filemu. Ai aua ke mawhau ke le pule. Ia aua ke mawhau te le I le winga le upu pule. Langa e whaase se inga I tātou. O le pule. E kauloa le pule. E oso ai o whalongona. E oso ai monge. Whekere uro raka. Whekere uro. O ngā ngalo ila ia o e whautuanga mai tangata mātutua ua malama. Pastor? Ma na ia pule ne ta ua le whepesfuru. A ua ai e kui I le whaprotania. This is what you should tell them. Kalarea ra ula ia. Yeah. My little finger is thicker than my father's waist. E ke lea kuro ko mai lima lea I lo o sunga ki kero koe inga. Oka se wha mawarunga me whaukuanga. E matua upuia upua woa. Yeah. O upuia wha mawarunga ia upuia. Amen. Ia ranga reko kiri o kupore are whitwhiri ngara kupu. Amen. Au I kui ngā upuia. Ka kukei loa ai. Koe ngā whaukuanga whaile a mai. So, ka ki wharongo kua rea mai ngor upu. E whai a singa whewhew. Ia, mai, ia. O re upungai ko ngai whai ra wari ia. Koe inga a mankua, o re nuu re wa mai. E lena o Europoamo. Ia.
o yeo poamo le ka wala mai le la fole mar wala lo ale a ko Amen. a fe bela ula ia fai ke le gro mai di mai o le sunga ki kero ko i oka Ko re mafufau aso. are mo fa wala wali Yeah. Even this guy Ropuam. Ele mala mai le wingole. Ole wingole tala. Sa kaungo yeso nga mafufau. Amen. It's his father. ya Kolonga kama. Sa kaungo fa peifu. Sorry. Ele fe kawira nga. But he didn't. Ele e voi stay mina mafufau wai. Anga fai mai lo ang kama ia. ya Amen. ma le si pure anga fai vera wali ia or what advice ko fe na wali ia fai ai o lo kama o salima ia ba ka ngo fa fingo fin ngana fa fingo fia wale mal mal fa fingo fin bar sasa fe mai o le pure mai ile o le Whip, yeah. o le salima nga fa nga lo ko inga oe kai fa pera ko vogare Amen. salima oe la ai ku le ko kai fa ro Amen. ele sengala o levo o fautuanga fa ko iwa mo fautuanga au la ikia Amen. ya wa ila fa ye no fi nga tu Amen. ya pangalia nga ai ya lu le tupu i yang kamai o le vanga velo fa fo e ro po ya manga ko iwa Amen. so we nga foi nga foi ya fa no mai titato le ko nga states le ya ro po ea kuli foi aranga ya ai ora ngi foi Amen. it's not for the people it's not about the people it's about me Amen. so the dangerous nga le per minute wa se le songa ya se e mai tulanga yo le pule fa le tai fa mari e mai ko wa fa se pale ai le o tulia le manu ya ko ngata i la ngi no foi ya fa fa la la ki Pastor. Ole ku. hallelujah ia reku pa ke mingi Le tupu. ainga e kalesia o nuku o whainga malo o atu o le kupu e no se mea fau nga kupu mea ke mio Amen. o sarobonga manang whanga ropo Amen. Ile request le ale pastor. E fa mama le venga. ma madam Ai o mea umalavanga whai e ropo mo i matama ia. It was all done ile arrogant. exactly O mea umalavanga lako whai, nga vai umai lungo lo lako le hava, le mafofau, le ana. Amen. Ai makaulia le request alu. Ke lo le kala ko ia inga ia nga whai ai. Whai mai. Anga le leile nuku. E ke ngofua ma fa kau fa pa lengi le mele. Mo kala nga ka arrogant. Ale fa mai toia ina mua anga le leile ngu. Lua, fa mai fa loto malia ia te ila tau. hallelujah Fa malia o la tau loto. Amen. Kala ka makua pas. Fa mai lai. Tau tala atu ia te ila tau i upu le lei. E ka ua lo sa ili i fautuanga le lei. Ask for advice. Mai ye e fatuatuaina. Not just anyone. Halu e fesili i sou. I se fesoasoani mo oe i tangata e te iloa e te fatuatuaina. Amen. O le fai upunga e sumalkasi. Nga kupu ene mele. Amen. Ai o le se fulma lua pastor. ia le ko fa ka Mole. le ko fa ka usuluanga ile sulima Yeah. wo mai ro poamo malenu uma ya ro poamo ila stolu e pe ona fai mai ai o tupu fa pe mai to te foi mai a chau i e lua ona tali atu le o tupu ya te la to marsawa o tuua e le tupu o ro poamo le upu o te ina a o tau tala atu ya te la to e tusa male upu a tau le lea
o whape atu, na whamamawhaina e lo ta mao la to wamo, a o te whao popo iai, na o ai atu lo ta maa ia te o tau I sasa, ai o te o ai atu ia te o tau I akarava, wa le whaalongo le tupu I le nuu, a wā mai le atua le mea, ina ia whaatau nuu, wai e Iova, la na fionga, na whitalai mai ai, na umaia e a kia le sailu ia Europoamo, le atali o nei pata. Twist le tau I sulima. Ia, ia. Ai twist le Ma ngai ai ole. Ma ngai ole kai mile ko toi fo I mai ai le nu. Fai mai le so I pusu malua. Ona toi fo I mai le o Europoamo. Ma le nu aso e ton. Amina. E pei ona whaatonu ina I la tau ei. Ele arilia. Real. Sa iai o la. O le mea mongi lava. Nga o ala tau mo iai lo la tau mawhanawhana. I o la tau wha moe moe. I se filifilinga le lei. E au mai e tupu. O ngai kolu aso I au hai. A kolu aso e ai. O lono winga. E lava le taimi lea nofo I la lore o puamo. Matala noa I toia ina. O le mea mongi ale waku. Nga ale kaimia nga sa wairo o puamo I kalangomu koe I ngā haluloa. That's all he spent with the old men. A olonga kaimi a koa e o le o mai o. Koe fo I mai o. Nga spent lava male ori ina. Se uso tua. O ngā re kiki in mene. Ia. Si se ngara le Europoamo ma ta moro tavita. Amen. Amen. Tavita ea. Kamara ngā orki kala mo kunwhai. Ia. Alai. Ia o pe o le mea ngāre ke wawa ai wai Te ina ankama. Pea wala au koe inema. Ia. Pea tavita. Amen. Ai le I mingoi ka vika mo mbua afe le tu. Ia langa e se foi kai mi ma ke me o ka maiki au kula I mai. Ia. Pe ko masau e le ora ora iki. Kua masau a. Le ai masa mea o ka umai I pasta. Sa halu le lile I le tua. Nafi. Ai masa mea o ta umai ai. Ai makau le leu wha moe uma mai alingu. I se whilwhilinga lei al tupu. O ngā ua e vaise le kupu lako. Koe o mai eila ia I aso ko. Ai o lau makua le lei lava lako wo. Wo o mal mawhangawhanga. But e leo le keisi ngā. Amen. Ai se al mea kupu. O le le songa kaua I. E ka kaua ngā kako seek wise counsels. Amen. Awa ke so ngā alu e whesili kaua kuat awa lunu ke masangi e whesili ai. Awa. Alu e sa ili tangata popoto. Tangata e le leo la tō mawhauwhau. E au mai I a te oe se whautuanga. Amen. O le winga kongwa ngā whai upu e se fulma le lua. That's a lesson for us. Pastor, ese me fie pa e ka keri o kusuko. I le pe sumulua. Le anga so. Ole mangai ai ole songa ia mo I tātou. Amen. E lei mo I tātou, e lei mo pasta, e lei mo au, e lei fo mo oe. Kau fai fo le slow down. Kau fai fo le slow down fa ngese la kiki. Baby step. Pio e. Baby step. Po le ale la kiki o lau skep. I like skepu. I like skepu. It doesn't matter how small or how big your step, but you are stepping to the right direction. Amen. Ua, o le mea lale wakupu, na ua whakua ngalu lea, le advice at ngata matua, matangata popoto. Lea ua whakua ngalu wa vese, umkua le mawhauwhaua e le wadi lea. Ole, ia manga kua e tātou ia o iai le pule, ma le authority, ma le leadership. O le leadership, e mo e mana umia,
le taʻitaʻiga. That's right. Kele i o ka ngaka e leo iai le angawaa lea o le taʻitaʻiga. O le aogaga o le taʻitaʻi. E taʻitaʻina i lātou e lē mawhai o na lātou taʻitaʻina o lātou tangata. For any reason, a o le aogaga o le kakai. To lead people. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ole la wo mai le vaenga ia. Ole wo reject ia wise advice mai ko inga. Ale wo fa longo advice au laiki ia. Ole mo. Mai Paula wal menga mga oile ngu pasta. Ole fa ma ole burden. A shonga lavi, ele mawhai wa reject ele vaenga ia, aisea. Langa ele o taitai ma le humility. Hallelujah. Ele o iai le winga lea lead with humility. With a humble heart. With humble heart. Ele o ia i lātou. Ele o iloa fo i lātou. O ke le iloa po le ala kai mi, le ke leo kai mi, nga iai se mafkanga ka Solomona mareo poamo. Because o Solomona, he was a busy man with his wives. Amen. He was a busy man. Ngai fuafuala ia. Ai se ale mea nga le alai o nga le leide mafau o reo poamo. Fa ma ai vale le kamalia de la pefa o le ide de la se ima. Io la mea nga lai o nga le tilo ia ta vita mo Solomona. Everything was prepared mo Solomona. Amen. Ai mas me vai nga prepare ni nga pawal me leilo 1,000 wives. Kasi la kali i mention by name. O reo poamo. E fa feng kupuleme. Amen. No winga. O ka ngaka ia lead with humility. E te tau o na whaai tete i le impact o lātou upu. Amen. Praise the Lord. Whaai keke le impact a kako upu isi ka ngaka. Amen. Whaai tete i saunuanga isi tangata. Ma whaai tete i a tātou a mio i isi ka ngaka. Amen. O le mea konua ngaka o lea. Tai ma le loto mawalalo. Lead with humility. Whaai tete le impact o oe i au upu e whai. O au saunuanga e whai. O au amio. Amen, pasta. Sa oi lola le utala. O upu whamorunga. Amen. E ia awala e mwhinga a mamori e whi au rea. E whai ang whapea mali e maia. O te le suia se mea. Aro whai mai. E le ngaka e te ina. Aga whai mai. E whau popo. E whai mamafa. A ora whai ngā upu i ngā ave. Oka. Mamafa. Amen. Ora ka ma. Ora sarulima. Oa. Amen. Ora akalava. Akalava. Ia o ai fi whaarongo aku rin. Amen. Ai ka am whai ang whape aku mali nea. Ora mea ukakia e mokama. O ke aloia. Amen. E whamea, le ai, si le akulare mi mawhane la. O upu whamorunga. Mama ia le sona le mutato. Amen. E ka whai keke o ako upu. Amen. Langa upu ero si upu skanga ka e alofa. Ero si upu stangata e mawalarolo. Amen. Upu tangata whamawalunga. Whamorunga. Amen. E whamet poto. E ia ilea. E march anga upu. Ore ola mreuti. Ore pure lalo whaifa. Amen. Ia o aira afia au ngare whamere hu. Angan le mai maku o ngaku re. O e lanfia o ngawe kore o kid mea. Ore aka rava re. Amen. Amen. Aka rava. Ia leli. Amen.
Ia kelo le la karawa ia fa kusanga fi. Amen. Amen. Ia o ai la afi au ngaro fe mingu so. Ia ia mama fara ko ingare repo. Amen. Oi la si. Ai ma foi xa fa mo runga yo upu. Ia upu mo li ai de fi a. Yes. Ia upu ia denga mai e ngo le awaru ave. Aka. Fai tete o tato upu. Tai fai tete upu e la foi lau o whinga ben. Amen. O whanau. Masea. Langai not only physically, mentally, spiritually. Le effect o upu ia. Ia ngā ruale kamiki ala ungo fua loko kamiki upu ia. Whamorunga upu ia. Whato i lalo tangata. Amen. Ai, o le sine me kampiwe ai tātou te ta. O tātou upu e lafo. Amen. Upu whamorunga, upu whasauciti. Kia ngā whai akua tāmwhola leo mankind. Amen. O upu. Amen. O le awhia whai leo roro i tangata i tōna whātua. O lea. Whamorunga. Amen. Ai, whaia se le soka. Ia kwa kuia le soka. Whaupula e suma lima basta se koe whaika kasi mai a. Ua le whaalongo le tupu de no. Aua mai le atua le mea. Ina ia whaatau nu wai e ioba. Lana fio. Na whitalai mai ai. Na au mai a e akila. E akia le sailo. Ia e poamo le atali o ne pata. Amen. Amen. Lea lawa i ele turn na kiki i a basta. O le twist la lea. Ia, le twist lea lea nga sa ngoa. Le twist lea lea o lea o loo whailo mai ai. Pei lea la o whailo mai le sovereignty o le atua. Amen. Pe a whasa moa e whapea e pule a wao. Lea o lea li. Le atua. Amen. E ui lava la o ngai o inga a reo puamo e le ili lei. Ai sa tanga i le atua. Amen. Le sa kanga i le atua. Le whaimarkus pa ia. O se vaenga le o le plana le atua. Ina ia tau nuu ai le whaperfectanga. Lea sa ave ia akia. Le sau le mua le tupu suma tasi lu suma leiva le tosu maleiva. Tātou wa aila i le ngofo le atua ma orchestrate. Master plan. Amen. Le lau kako wa ai i le nofo le atua ma orchestrate. O le tala e whaailoa ai ia i tātou. O ngai o inga le tangata. E mawhai o ngā intertwined. Ma le divine purpose a le atua. Amen. E mawhai. O na tātou no nofo lea mawhika i o kako mawhawhau. All that. Amen. All that, for that. Ki loe, e pule au le atua. Praise God. E pule. E le ai maskako me mwhai, pe a mga o le atua whai le mea lea. Amen. But tātou te mawhawhaula ia i le makakia. O le atua. O le atua. Tātou te mawhawhau ia i langa. O le vaenga le o le plana le atua. Langa le e ele fa perfectanga le sau i le momo le tupu sfuma le tasi. Lua sfuma leiva, le tolu sfuma leiva. O fai upunga. Nga sau e fa perfectanga nga. Amen. Le kako ke wa ai. O nga kako wa ai le fauwinga e le atua o le mea lea. Amen. O le tala lea. E fa ai lo ai nga yo inga. A le tangata. Pei o le mea nga fai e reo poamo. O nga yo inga fai. O lea popo le kako. But it's a lesson for us. Yeah. O le songa le mo kako. E ui lava o le whingangalo le tua. Ai, e le ai se si e tū le whinangalo le tua. Yeah. E whaia e le tua le mea. E whinangalo i ai. Amen. O ngā ngofula i o le tua. Pe i wheso kai fo i mea fo ia. Male divine, malanga divine purpose. Amen. Mea ngā whakuai, e sele matau tia o le tua. E pule au le tua.
vai fo ia falau fia mala ai fa mai le ku o lela o fa aina le loto falau vai e pule ai le sona amen pasta ke fia pai laanga le na ia o ia ta mai ai ele ai ma se meo mi kula i mai sta fia le tua amen amen ele ma se fia le tua ele plena le tua ke mi repo mo fa ma vai amen ole au nga o me tupu ele sonai e tangata faita amen fale au nga re ka ioe o le fina ngalo mamao le marisi ma o do fa mamao le o le tu o le kemi repo vai lo inai lo nanu amen o me kupu ele sonai tato langa o repo mo na vai lo inanu ma fo sha upu fa mo lunga o le ale sona le me tato a fa mo lunga e vai lo inai amen so tato te take mai lale a onga maleso ai le ma fai ka ko ave se ai le pule ao hawa le tua i me kup amen ele ma fai ka ko ave se ai o pule ao hawa ai le tua i ku ma ar pule le tua ai o me tupu e fale a onga ai o e fale a onga ai ma o fale a onga tato a warsa valinga lango me kupu le kupu ke mi amen le tupu le ala u ka ko lo o i ko wala le ma fuai nga lua fa nga malo amen north and south amen northern kingdom southern kingdom na fosia i ke me repoamo ai la fa ka mi lo po o pelinga le tu amen o ta ti ale tu pule wa le tu amen pule wa le tu ole orchestrating ala le ku kala le ole fai inga yo inga ale kangaka ole fai inga yo inga ona fai mai la yo kako ole kangaka le ele anga ele ai ole songa la kau mau ta tau mai it's the lessons ole manga oile tu ya ta tau ia kako i loa le songa o kala e pe ia whakaoko whakaoko e kala ngoa Yesu i whakaoto e nā tia i ale mea mongi kongo whakaoko so longa e manga o i tangata o ngā alula i e sa ili ngā alka ngaka e sa ili ngā ke maua amen pei o la o apostolo ngā sa ili lako i loa winga whakaoko a whamba Yesu o ke le o ngā oko o ke whailo ke e me lilo na malo ai leo le vaenga ia mun me ka ufia ai mama nga o vaenga e fa per me le o le va o sila fia le ku la nga yo inga le la fai ai manga o le ku ka ko ke le songa mai la vai le fai upu momua e o le fai upu momuli lessons o le songa fa boluma pride o ka ko tang fol le pastor ele di ole fai upu sul mo le o le kikiro le pastor peye la sul le o pastor ua i loa Israel u malava e i whaalonga mai tupu ia te lato ona tali atu la no i tupu o whape atu so mātou tofi e Tāwita e leo so mātou tofi le tari o Yesi Israel ue tasi maru atu i lona whali ie e bola ole nei Tāwita e whaitalia o e lo lava ainga e whika Israel ona oa i leo Israel umai o la to whali ie alfa naunga Israel usa nofo ia ai o Utah wa fai reo poamo matupu ia te lato. Amen. Ona awina atu le ele tupu o reo poamo o atu ramo o le na pule i taulanga. A o whatongi le whanaunga Israel ia te ima. Wotie o ia. Ona whatali se le o tupu o reo poamo e alua e ilona kawiota. E sola atu Jerusalem. Na fōua Israel ule aingo Tāwita. Amen. Amen. Wala. Koe angi foi lea. A ole sere na mele i tua patua mei. Le uma li waile fai tauna. Amen. E pe i whi ngō whia kako whai kau. Pa
tu tatu se vai fan i le aingo atuam. O se mea maa. O maliu se mako maa. Amen. Ko pakue me. Penta ua le sona. Amen. Fale a onga. Amen. Walewa signify i lea, wala ko reject real pomo. Exactly. Ai maisel pulenga real pomo. Ua reject le nu, male no fo inga. Ola wale no fo inga ta vita. Ola wale dynasty ta vita vmea. So mako kufi. Ora mamao ngā koe karangua Israel. Amen. Amen. Ora mamao ngā so mako kufi ea. Se mako kofi. Le kali o Yesi. Amen. Koe feau pe wo koe a. Koe fo I kua karangua. Ia. Slide. Ia. Wow. Ke lea ia le songa le I mo tatou. O le songa le mo tatou I whaalongo. Whaalongo. Le leile whaalongo. I tangata e te tau ona e whaalongo I ai. O le tai e ignore le mana onga ma le concern on tangata. E iai mea e te tupu ai. Hallelujah. Amen. E iai consequences. O le tai e ngofo ma ignore le mana onga ma le concern a ona tangata will face serious consequences. E iai tau I te tele e o ia te ia. That's right. E mko ala se file mu. Amen. E le se file mu. Ai mawai lalangi. Oka. Oka. Le malo. O le malo. Amen. O le malo. O le ilo se me a fai. Ai se a. Authority. Pule. Fa mawalunga. E foi da kunga la fa penga kan miringai. La fa penga. Ai sea, tanga wakele inga ignore e tai. Le mana onga o tangata. Ma le mea e au ngā mō tangata. Ai ua tuli lava lona ai. Le ai mas fa mawalalo. Authority is very dangerous. O le pule, o le makua dangerous lava pe a e le malama I le winga o le upu authority. E ai kai miwo o ai lau authority I mea e le kakau o ngā o iai. O le fasili, o kukupu. Yes. Le kakau ke kupu. We see it every day. Hallelujah. We hear it every day. Tuli lava le ai. What about us? Whawhea kumu. Whawhea le lau tele. Ir kai miningi. It's like a soup. We don't know where we are. Amen. But o le songa mo I kako. Amen. Ia avea oe o se tai. E te malama I mana onga o le atunu. E te iai low concern I o tangata. Praise the Lord. E ke le ku uinga lo tangata e mua ai whaamulmuli o tangata. E te tu ua lo tangata ina ia maua le file mu. O le whawhitauri, it starts from the top. Praise the Lord. A leanga mai lunga. Ia o le mea ngai kupu lana. Amene. Samoa. O le kakumka upu lana. Amen. Praise God. A whainga le whaitauranga. A whainga. Aisea. Onga o le tamale ko kasi le kupu. O le whesiri. Alala me o koe angia. Amen. Ai a whainga I le whaitauranga. E whapenga fo I tatou manatu o tatou po kalame le fia. Finei pasta kua kula sunga e ise me mumure ki fia karango ai.
Le ai. Mo. Mana ia le, mana wai tau i te lo fo iwa. Wa television na buta. Ia. Sa mo tatou por kalame lea. Se le sona mo i tatou. Ina ia whapea o na tatou tilo ma vava ai. Ma ia tatou malamalama. I le taimi ho o mai ai mea ia te Amene. O le pule. E leo se mea leanga. O le authority. E leo se mea leanga. But you need to understand law authority. Awa so se authority lava. E iai ale authority silia. That's right. E iai lava le authority silia. Ngā le paua ngā le authority e ke alu iai. I taimi e te mana o mi ai. Te mga o mi ai se fautuanga ma se sosoanga. Awane ngalo ia i tātou le faukuanga a koia inga. Se e matua lava le pusi molana whela. O upu ia le te masani tātou talanoai. A Samoa, ia lea o ia puata ma whainga. O le tātou polkalame lea i le nei fiafi. E mamoli atua i le nganga le whaftai. I le pa ia ma le mamalu o Samoa. I so se whata whaitaulanga le au whainga luenga le atua o lo mawhai o na māua mai. O pa anga masani. Ia o wau mai masani, ai mai se foi ta mamatina mātutu o lo whaia pele whaiwa o tāpo inga. Whaftai i lau tāpo inga i le nei fiafi, whaftai i lau mafuta mai i le tātou pulkalame. Ia o le aso mafua foi, o le ato e foi i le tātou pulkalame i Wellingtone i le auso o lo Wellingtone. Ia tā pena ia i le mata o pusfulmaltasi. O le aso mafua lea, a o tātou lava ia. O le tātou taimi lava lea, o le fitu i le fiafi i le asolulu. Ia, mai a i ua nei ma le sunga i whaife au. E mātou te whaftai atu, le nganga whaftai i atu. Oi, whai ngā mālolonga fo i o le nei fiafi, alo whangia le atua. Tai i atu lo o tau se fua le aso ata e au. Ia tātou maua fo i se whailo ia e vi ia i le atua. Ia o sa mātou tala lea o le atu loa i le au auna. E wha uma tātou i se talo. Tātou whai le talo. Whaftai le tua. O le nganga whaftai o na upu waluluina le nia fiafi tamā. Whaftai le tua. A vea lea ma le sona, whale a onga ina i le mātou sa valina. Whaftai. Ia ati mātou le loto lea sai ati o Isu Keriso o le loto mawala. Amen. A wao lalo e su e malo. Tāwhtai le upu. Tailo psoswani mea ngā pa ia. Amen. O le talo, wha malama ma wha alau tele ma ngale lei oe le alo e alo upu. Amen. Ia nofo ma ia loto ma ia ngoto ma tusi papa ano loto. Lau upu le nea fiafi. Whaftai le Pa manuia iau tangata, o ai se lo mai mo mai o lo maua le pukalame. Iai ta malo wana le. Pa manuia iso matua tunu o Samoa. Amen. Whamanuia lana whainga malo, whamanuia ni atu nu maoro matua nofo mau mawai. Whamanuia le tino ke wiso i so o se tawha. Amen. Whamanuia la upa ia. Iau au whainga ren, ia mātua moa loto moa lalo e whaia ila unga ren. Whaftai le tua. Ia te mātua le loto lea. Whaftai le tua. Ia awāre mātua tau sinu o ai ta mai le māloro whatai. Amen. Whamanuia e ta mai le misiona le Global Kingdom. Amen. Whamanuia o omna, whamanuia o omna o ngā lue, whamanuia o paia, whamanuia o lue o tala leo o manu. Whamanuia po kalame o Laoai A Le Tupu, whamanuia o omna nei, mātua umaro o ngā lue nei po kalame. Alu tamā o se sema a leu mwhare to, whamangalo i mātua. Whaftai. I elo while mui lo nupa i o Israel. Whamanuia mai nei tu lafiafi. Tu mau ia tu elevi inga o whamanua o whanita. Awane a te mātua. E tu mau o whamnianga. Lolo whatuno e tonu muli ati matu e su umaro. I io e te mai whaavau, whaavau lava. Amen. So fua mai man bia. Whaftai. O le masui sui le whaatoto e le nganuenga o lea ua soe nei o se anga sau o tamo o moonga i le whai saunga o le luafe sau sanga o le
Ai atu'uinatsuya o ele vi'inga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sa uoe o mea uma Wapapati so ai le meto tisi Ifa amanuianga. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.